Reka nongere mbasuhuze mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza mbahaye ikaze muri gahunda z'amakuru yacu muri aya masaha. Ni inkuru ikomeye cyane kuri Perezida Bola Tinubu wa Nigeria, bibaye kuri Bola Tinubu wa Nigeria mu gihugu cy'u Rwanda. Murabizi ko yitabiriye inama ya Africa CEO Forum ikomeje kubera rero i Kigali mu Rwanda. Mbere gato ko tugaruka kuri inkuru, reka mbanze mbabwire ko umunyamakuru mu buryo bw'inshamake mu Buhinde inkubi y'umuyaga yishe abagera kuri 90. Inkubi y'umuyaga ivanze n'imvura yibasiye intara ya Uttar Pradesh iherereye mu majyaruguru y'Ubuhinde yahitanye abantu 90, abandi 53 barakomereka. Mu itangazo inzego zishinzwe ubutabazi muri Uttar Pradesh zanyujije ku mbuga nkoranyambaga zatangaje ko inkubi y'umuyaga yibasiye iyi ntara ku itariki ya 13 Gicurasi 2026. Leti ibiza birimo inkubi y'umuyaga ivanze n'imvura byibasiye intara ya Uttar Pradesh bihitana abarenga 89. Iki kiza kandi cyakomerekeje abantu 53, gisenya inzu 87, gihitana amatungo agera ku 118. Muri amakuru mu buryo bw'incamake kandi reka babwire ko Trump yumvikanye asa n'ucinya inkoro kuri Perezida Xi Jinping w'igihugu cy'Ubushinwa. Perezida Donald Trump usanzwe umenyerewe mu mvugo yo guhangana no kwibasira abandi bayobozi b'ibihugu yaciye bugufi mu ruzinduko ari kugira mu Bushinwa, yumvikana ashima cyane Perezida Xi Jinping. Perezida Trump yageze mu Bushinwa ku itariki ya 13 Gicurasi 2026 yaherekejwe n'abiganjemo abashoramari bakomeye cyane muri Amerika nka Elon Musk. Trump yaherukaga gusura Ubushinwa muri 2017, anayo mpamvu kandi uruzinduko rufatwa nk'amateka. Rubaye mu gihe kandi Ubushinwa bukunze guhangana na Amerika cyane cyane mu bijyanye n'ubucuruzi. Mu biganiro abakuru b'ibihugu byombi bagiranye, Perezida Trump yumvikanye mu mvugo iciye bugufi bitandukanye n'ibyagiye biba ubwo yabaga ari kuganira n'abandi bayobozi. Bwana Trump yavuze ko afitanye umubano mwiza na Perezida Xi Jinping ndetse ashimangira ko ari umuyobozi udasanzwe nubwo hari abatishima iyo abivuze. Ati njye nawe tumaze igihe kinini cyane tuziranye, niwo mubano muremure cyane wabayeho hagati y'ibihugu byacu kuri Perezida na mugenzi we. Kuri njye ibyo ni iby'agaciro, dufitanye umubano mwiza, twagiye twumvikana mu gihe kandi habaga hari ibibazo bitatu tukabikemura. Naguhamagaraga kuri telefone cyangwa se ukampamagara, abantu ntabwo babizi, ariko buri uko twagiranaga ikibazo ati twagikemuraga byihuse, hamwe tuzagira ahazaza heza. Yakomeje avuga ko Xi Jinping ari umuyobozi mwiza wakoze impinduka zikomeye cyane mu Bushinwa. Ati mfitiye icyubahiro Ubushinwa n'akazi wakoze, uri umuyobozi udasanzwe kandi mbibwira buri wese. Rimwe na rimwe ntabwo abantu kandi bakunda iyo mbivuze, ariko ndabivuga kuko ariko kuri njye buri gihe kandi mvuga ibintu uko biri. Bwana Trump yavuze ko yifuza ko Ubushinwa na Amerika kandi bikorana mu bijyanye n'ubucuruzi n'ishoramari. Uruzinduko rwa Trump ruje mu gihe kandi Ubushinwa bukomeje kwandika amateka adasanzwe ku isi nk'igihugu gikomeje gutera imbere mu bukungu, iby'ikoranabuhanga, bikorwa remezo, siyanse, gisirikare ndetse no guhanga ibishya. Kubera umuvuduko Ubushinwa buriho rero, abahanga bashimangira ko hasigaye imyaka ibarirwa mu binyacumi ngo ubuce kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kugira ubukungu bukomeye cyane ku isi, ni ukuvuga ubukungu butajegajega. Muri aya makuru rero mbere gato ko tujya kuri Perezida Bola Tinubu w'igihugu cya Nigeria uri Kigali mu Rwanda, mbabwire ko Ubufaransa wari mu bwato bwari butwaye abantu 1700 kandi yishwe n'indi virusi biteza impagarara. Umugenzi w'imyaka 90 yitabye Imana mu gihe abandi bagera kuri 50 bagaragaza ibimenyetso by'uburwayi, bikaba bikekwa ko ari norovirusi yibasiye abari mu bwato mu Bufaransa. Kuwa kabiri tariki ya 12 Gicurasi ubwato bw'ikigo cya Ambassador Cruise Line bwahagaze mu mujyi wa Bordeaux burimo abagenzi barenga 1700. Abari muri ubwo bwato barimo n'abakozi babwo bangiwe kubusohokamo nyuma y'uko uwo mugenzi wari ugeze mu zabukuru yitabye Imana azize ibyaketswe ko ari norovirusi nk'uko byatangajwe n'ibinyamakuru byo mu Bwongereza birimo The Guardian ndetse na The Times n'icyo mu Faransa cyitwa France 24. Ibinyamakuru byatangaje ko abandi bagenzi bagera kuri 50 bagaragazaga ibimenyetso by'icyo cyorezo cyandura vuba cyane. Abagenzi benshi n'abakomoka mu Bwongereza no muri Irlande. Ubu bwato bwahagurutse mu birwa bya Shetland muri Ecosse ku itariki ya 6 Gicurasi, buhagara mu mujyi wa Belfast ndetse na Liverpool mu Bwongereza no mu mujyi wa Brest mu Faransa mbere yo kugera i Bordeaux. Nk'uko bitangazwa n'ikigo cy'ubuvuzi cya Mayo Clinic, norovirusi ishobora kandi gutera kuruka cyane no gucibwamo mu buryo butunguranye. Iki kigo gikomeza kandi kivuga ko akenshi iki cyorezo kandi gikwirakwira binyuze mu biribwa cyangwa se amazi yandujwe mu gihe cyo kubitegura cyangwa se binyuze ku bintu byanduye.
kiti norovirus ishobora kandi gukwirakwira binyuze mu guhura n'umuntu wanduye. Nubwo abantu benshi bakira badahawe ubuvuzi bwihariye, abana bato, abageze mu zabukuru ndetse n'abarwayi basanzwe bafite ibindi bibazo by'ubuzima bashobora guhura n'ikibazo gikomeye cyo kubura amazi mu mubiri, bikaba ngombwa ko bitabwaho byihariye n'abaganga nk'uko amakuru abivuga. Reka rero tujye kuri iyi nkuru nk'uko nari nabibabwiye mu ntangiriro z'aya makuru yacu, mbabwire ko uwitwa Perezida Paul Kagame yaganiriye na Bola Tinubu wa Nigeria ndetse na Gazwani. Perezida Kagame yakiriye mu biro bye village Urugwiro Bola Ahmed Tinubu wa Nigeria, baganira ku mubano mwiza usanzwe hagati y'ibihugu byombi n'ubutwererane bya gisirikare. Ibiganiro byahuje abayobozi bombi byabaye kuwa 13 Gicurasi 2026. Perezida Tinubu ari mu Rwanda aho yitabiriye kandi inama ya Africa CEO Forum iteganyijwe uyu munsi ku itariki ya 14 na 15 Gicurasi. Itangazo ryashyizwe hanze na village Urugwiro riti Perezida Kagame yakiriye Bola Ahmed Tinubu wa Nigeria, bagirana ibiganiro byibanze ku guhamya ubufatanye busanzwe hagati ya Nigeria n'u Rwanda mu ngeri zitandukanye zirimo ubucuruzi, ingufu n'ubutwererane mu by'ingabo. Perezida Paul Kagame kandi yakiriye Tinubu n'itsinda rimerekeje ku meza. Perezida Kagame kandi yakiriye witwa Mohamed Ould Ghazouani, perezida wa Mauritania, baganira ku nzego z'ingenzi z'ubufatanye bw'impande zombi, ibyerekeye umutekano ku mugabane n'ingingo mpuzamahanga zireba ibihugu byombi. Perezida Mohamed Ould Ghazouani azanitabira kandi Africa CEO Forum iteganyijwe, yanayitabiriye uyu munsi tariki ya 14 no ku munsi w'ejo tariki ya 15 Gicurasi 2026. U Rwanda na Nigeria bifatanya mu bya diplomasi, politike n'ibindi, bifitanye amasezerano mu ngeri z'ingenzi zirimo imikoranire mu by'umutekano, ibijyanye no gutwara abantu n'ibintu mu ndege, ay'ubufatanye mu bya tekinike, aho abaganga bo muri Nigeria kandi bafatanya nabo mu Rwanda mu kubungabunga ubuzima bw'abaturage. Umubano w'u Rwanda na Nigeria kandi urangwa n'ibintu byinshi cyane byibanda ku gushyigikirana mu ngeri zitandukanye. Abakuru b'ibihugu byombi kandi mu bihe bitandukanye bagiye bagirana ibiganiro ku ngingo zitandukanye zigamije guteza imbere abaturage b'impande zombi. Duhindure ingingo tuve kuri iyi nkuru turebe n'andi makuru atandukanye akomeje kugenda avugwa. Mbabwire ko OMS yatanze umuburo ku bwiyongere bw'abanduye hantavirus. Umuyobozi mukuru w'ishami rya Loni ryita ku buzima OMS Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus yagaragaje ko bashobora kandi gukomeza kubona abantu banduye hantavirus nyuma y'uko amaze kuboneka abantu 11 bamaze kuyandura. Ibi yabitangaje kuwa 12 Gicurasi 2026 mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru i Madrid muri Espagne. Avuga ko ukurikije uko iyi virusi imeze bishoboka ko abantu bakomeza kuyandura. Ati kugeza ubu nta kimenyetso cy'uko turi kubona icyorezo gishya gikomeye, ariko ibintu bishobora guhinduka. Ukurikije uko icyorezo kimeze birashoboka ko haboneka ubundi bwandu mu byumweru biri imbere. Hantavirus ni indwara iterwa na virusi zikunze kandi kuba mu ngugunyi cyangwa se inyegesi rodents, cyane cyane imbeba. Abantu bashobora kandi kuyandura binyuze mu guhumeka umwuka wandujwe n'inkari, ibisigazwa cyangwa se amacandwe y'izo ngugunyi cyangwa se inyegesi. Bayandura kandi binyuze mu gukora ahantu handuye, umuntu akikora ku munwa, ku zuru cyangwa ku maso, kurya cyangwa kunywa ibiribwa n'amazi yanduye. Iyi virusi yatangiye kugarukwaho cyane ubwo abantu 150 kandi bari mu bwato bwa MV Hondias bari mu butembere banduye muri Argentine muri Werurwe 2026, ariko bamwe batangira kandi kugenda bapfa, biza gutahurwa ko ari hantavirusi iri kubahitana. Ubwo bwato bwahise kandi busa n'ubugiye mu kato kuko bwaheze mu nyanja hafi y'ibirwa bya Canary, kuko ibihugu bitandukanye byaze kandi kubwakira byanga ko ababurimo kandi bashobora kuba bafite iyi ndwara bakaba kandi bayanduza abandi. Icyakora Espagne yaje kubwemerera guhagarara ku kirwa cya Tenerife. Ibindi bihugu bitangira kandi gukurikiranira hafi abaturage babyo ndetse no kubacyura. Ku rundi ruhande ariko OMS yagaragaje ko nubwo iki cyorezo kitoroshye kitazakwirakwira nka COVID-19. Andi makuru akomeje kugenda avugwa nuko Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu yavuze ko mu ntambara bamaze iminsi banganyemo na Iran yagira uruzinduko rw'ibanga muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, biteza urujijo kuko icyo gihugu cyabyamaganiye kure. Ni ubutumwa ibiro bya Minisitiri w'Intebe wa Israel byatangaje binyuze kuri X ku mugoroba kuri wa gatatu. Byagize biti hagati muri operation Lowering Lion, ati Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu yasuye Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu mu ibanga, ahura na Perezida wa Emirats Zunze Ubumwe z'Abarabu Sheikh Mohammed bin Zayed. Uruzinduko kandi rwagejeje ku ntambwe y'amateka mu mubano wa Israel ndetse na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Bagize bati Prime Minister's Office Statement,
In the midst of Operation Rolling Lion, Prime Minister Benjamin Netanyahu secretary visited the United Arab Emirates, where he met with UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed. Ugerekeje nyingo twabivuze bagize bati mu hagati muri iyi ntambara yahuje Israel ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Iran, ati muri operation yiswe Lowering Lion, Minisitiri w'Intebe Benjamin Netanyahu mu ibanga rikomeye cyane yasuye Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu, aho yahuye n'uwitwa Sheikh Mohammed bin Zayed, akaba ari perezida w'iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Abayobozi batandukanye muri Israel kandi bihutiye kumvikanisha ko urwo ruzinduko rwabaye, ndetse uwahoze ari umuyobozi w'ibiro bya Netanyahu witwa Zivu Agmoni avuga ko bari kumwe i Abu Dhabi, ndetse ko yakiriwe nk'umwami Sheikh bin Zayed ubwe ngo yamukuye ku ndege amutwaye mu modoka bwite. Hari n'abandi bayobozi kandi bakomeye. N'amakuru yagiye hanze nyuma y'iminsi mike bitangajwe ko mu ntambara imaze iminsi Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu nayo yarashe muri Iran, bihuzwa n'uko Israel na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu byafatanyije mu gutegura icyo gitero. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu yahise kandi isohora itangazo ihakana uruzinduko rwa Netanyahu cyangwa se irindi tsinda rya gisirikare rivuye muri Israel. Yagize iti Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu zirahakana amakuru yakwirakwijwe avuga ku ruzinduko rwaba rwarabayeho rwa Minisitiri w'Intebe wa Israel Benjamin Netanyahu muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu cyangwa se kwakira itsinda rya gisirikare muri iki gihugu. Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu irongera kandi gushimangira ko umubano na Israel uzwi kandi utsurwa hakurikijwe uburyo buboneye buteganywa na Abraham Accords cyangwa se amasezerano yo muri 20 yazuye umubano wa Israel n'ibihugu by'Abarabu, kandi ntushingiye ku bintu bitanyuze mu mucyo cyangwa se bikozwe mu buryo buteruye. Byongeye kuvuga ko habaye uruzinduko rutatangajwe cyangwa se imikoranire itarashyizwe ahabona nta shingiro bifite igihe bitemejwe n'inzego bireba za Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu. Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu yanasabye kandi itangazamakuru kwirinda gukwirakwiza amakuru atagenzuwe neza ashobora kandi kuyobya abantu mu nyungu za politiki. UAE denies reports regarding visit by Israel Prime Minister or receiving any Israel military delegation. Mu gihe Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu rero ihakana uruzinduko, hakomeje kandi kubazwa byinshi cyane ku mpamvu uruhande rumwe rutangaza ko habaye uruzinduko rw'ibanga, ikindi kikabyitarutsa. Abasesenguzi bamwe bavuga ko kwigamba ruzinduko biri mu nyungu za Israel, cyane ko rwaba kandi rwarakozwe ikirere cyo muri ako gace gifunze indege zidatambuka. Muri urwo ruzinduko kandi bivugwa ko Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu yaba yaremeye guhabwa ubwirinzi bw'ibitero byo mu kirere bwa Iron Dome bwubatswe na Israel, ndetse no kwakira abasirikare ba Israel IDF ubwo kubafasha guhangana n'ibyo bitero bya Israel. N'umubano ngo uramutse kandi ubayeho wagombaga kandi kugirwa ibanga, kubera ko ibihugu by'Abarabu kandi bituranye na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu byafata uwo mugambi nk'ikintu kidakwiye kwihanganirwa. Gutangaza ibi kandi ni icyemezo gifatwa nk'iturufu Netanyahu yakoresha kugira ngo yigarurire ijambo muri politiki y'imbere mu gihugu cye, bityo kikaba kandi igitego atsinze mu kubaka ubufatanye n'Abarabu mu guhangana na Iran. Icyakora bamwe mu bavuga ko byaba ari ukwikunda, kuko yaba ashatse gutsinda muri politike yirengagije ikiguzi kandi bizasaba uwo bakoranye. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Iran Sayed Abbas Araghchi, nyuma yo gutangazwa kw'ayo makuru, yaje kuvuga ko Netanyahu ashyize ahabona ibyo inzego z'umutekano za Iran zitahwemye kandi kumenyesha ubuyobozi bw'igihugu. Yakomeje agira ati kugira urwango abaturage bakomeye cyane ba Iran ni umukino w'ubupfapfa, ati gufatanya na Israel muri byo ati ntibibabarirwa. Netanyahu has now publicly revealed what Iran security services long ago conveyed to our leadership. Enmity with the great people of Iran is a foolish gamble. Collision with Israel is doing so unforgivable. Those calling with Israel to sow division will be held to account. Ibi kandi byabaye mu gihe kandi perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump ari mu ruzinduko mu Bushinwa, aho mu byo aganira na mugenzi we Xi Jinping harimo gushaka uburyo bwo guhagarika intambara ya Iran. Ubushinwa n'umufatanyabikorwa ukomeye wa Iran mu bucuruzi bwiganjemo kandi bw'ibikomoka kuri peteroli. Byinshi rero bikomeza kugenda bivugwa muri aya makuru, gusa turacyakomeza cyo mu gihugu cya Kenya. Mabwire ko urukiko rwo muri Kenya ruraburanisha imanza zijyanye bidukikije n'ubutaka rwatesheje agaciro ikigo cyitwa Alexander Rodrick Katona wareze se witwa John Kironzo Kiyoko bapfa ubutaka. Ikibazo cya Dick Katona na se gishingiye ku makimbirane y'ubutaka yavutse
mu myaka myinshi cyane ishize, ndetse muri 2005 afatwa umwanzuro n'urukiko. Muri 2005 urukiko rwanzuye ko Kilonzo Kyoko yatsinze se mu rubanza rumuha uburenganzira ku butaka bapfaga. Nyuma y'iburanisha byaje kandi gutahurwa ko imikirize y'urubanza yasohotse muri 2005 hashize imyaka 2 se wa Dick Katona apfuye, bivuze ko uyu muhungu rero yajyanye mu manza se wapfuye. Muri uku kwezi kwa Gicurasi urukiko rwo muri Kenya kandi ruranisha imanza zijyanye n'ibidukikije n'ubutaka rwanziye ko imikirize y'urubanza rwo muri 2005 yari ipfuye kuko nta muntu ujyana mu manza wapfuye. Umucamanza Anne Koros yavuze ko iki kirego cyateshejwe agaciro kuko byamenyekanye ko uyu muhungu yareze umuntu witabye Imana. Hanyuma mu Rwanda mu bijyanye n'ubutabera, amakuru ajyanye n'ubutabera mu Rwanda ni breaking news. Iravuga yuko ubushinjacyaha bwasabiye umunyamakuru Ndahiro Valens Papi igifungo cy'imyaka agera kuri 5 no gutanga ihazabu ya miliyoni 200,000 mu rubanza yarezwemo umushoramari ubushinja kumutukira mu ruhame ndetse no kumutangaza amakuru bihuha. Ni urubanza rwaburanishijwe n'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge ku itariki ya 14 Gicurasi 2026. Ndahiro yarezwe na Ndayisenga Materne usanzwe ari umushoramari. Urubanza rushingiye ku nkuru ya Ndahiro yatambutse muri 2024 kuri BTN TV. Iyo nkuru yagaragazaga uburyo Ndayisenga Materne yifashishije imashini izwi nka Caterpillar asiza ikibanza kiri mu kagari ka Tetero umurenge wa Muhima, ariko afunga inzira y'abaturage ndetse inzu zabo zisigara kandi mu manga, kandi ngo yanafashe ku butaka bwa leta. Nyuma yo gutangaza inkuru habayeho ibiganiro bibiri bivugaho byatambutse kuri televiziyo ebyiri, aho Ndahiro yabyitabiriye nk'umutumirwa wasobanuraga uko ikibazo giteye. Ibyo nibyo byatumye Ndahiro rero aregwa n'uyu mushoramari icyaha cyo gutangaza amakuru bihuha no gutukana mu ruhame. Ubushinjacyaha kandi bwasobanuye ko muri ibyo biganiro n'inkuru harimo amagambo yo gutukana, arimo aho uwo mushoramari kandi yagereranyijwe n'ifuku, inkirabuheri, inkebebe, ndetse ko no ku kijyanye n'ikibazo cya Ndayisenga Materne harimo ibitari ukuri byatangajwe. Ubushinjacyaha bushingiye kuri izo ngingo bwasabiye Ndahiro Valens Papi gufunga imyaka 5 no gutanga ihazabu ya miliyoni 200,000 y'amafaranga y'u Rwanda. Ndahiro yaburanye ahakana ibyaha byombi ashinjwa ndetse agaragaza ko atari wari ukwiye kuregwa kuko ibyo yakoze yabikoreye ku bitangazamakuru bibiri ku buryo ari byo byakabaye kandi biregwa. Yagaragaje ko yagiye kandi gukora iyo nkuru mu izina rya BTN TV nyuma yo guhamagarwa n'abaturage bavuga ko Ndayisenga ari gusiza abafungira inzira akanashyira kandi inzu zabo manga. Yavuze ko yakoze iyo nkuru kinyamwuga ashyiramo ibitekerezo by'abaturage ibya Ndayisenga hamwe n'ubuyobozi, kandi inkuru inemezwa n'ushinzwe gutokora inkuru muri BTN bigaragaza ko yari nta makemwa. Ibyo ngo byanatumye kandi ubuyobozi bufata umwanzuro wo guhagarika gusiza icyo kibanza kugeza n'ubu, ndetse n'abaturage kandi barabyishimira cyane, kandi Ndayisenga Materne acibwa amande ya miliyoni 9 z'amafaranga y'u Rwanda. Ku cyaha cyo gutukana mu ruhame, Ndahiro Valens Papi yavuze ko mu myaka 15 amaze mu mwuga w'itangazamakuru adashobora gutuka umuntu. Yongeraho ko inkuru yakoze niba irimo amakosa y'umwuga icyo kibazo cyari kujyanwa mu rwego rw'abanyamakuru bigenzura RMC, kandi abandi bose bari muri ibyo biganiro bakabazwa. Ku kijyanye no kugereranya uwo mushoramari n'ifuku, Ndahiro yavuze ko ibyo ari abaturage babivuze kandi ko adakwiye kuzizwa ibitekerezo by'abandi. Maître Kalisa Kevin Alphonse wunganira Ndahiro Valens Papi yagaragaje ko asanga ibimenyetso by'ubushinjacyaha kandi bidashyitse kuko birimo ibice bito bito byagiye bikurwa mu kiganiro n'inkuru ya Ndahiro, ndetse avuga ko ahubwo Ndayisenga amaze gucibwa amande ya miliyoni 9 yahise avuga ko agiye kugenda kuri Ndahiro, aribyo byatumye rero agana inkiko. Ku kijyanye no kugereranya uwo mushoramari n'ifuku, Maître Kalisa yavuze ko uretse abaturage babyivugiye, ahandi abanyamakuru babisubiragamo basesenguriye nkuru, ariko atari amagambo yavuye mu kanwa kabo, ahubwo basubiragamo ibyo abaturage bavuze. Yongeyeho ko ahubwo ibyo biri mu mujyo w'abanyamaboko bamwe basigaye bibasira abanyamakuru, aho kujya kubariga muri RMC bakabajyana mu nkiko bagamije kubibasira cyangwa se kubacekesha. Abavoka bo ku ruhande rwa Ndayisenga Materne baregera indishyi bavuze ko ikibazo atari uko umunyamakuru Ndahiro kandi yatangaje inkuru, ahubwo ari icy'ibikorwa bigize ibyaha byakoze hitwaje uburenganzira bwo gutangaza amakuru, ndetse ko byatangajwe bumvisemo ibice 9 byumvikana ko bigize icyaha. Bagaragaje ko ibyakozwe ari ibyaha atari amakosa y'umwuga, bityo ko bitagomba kujyanwa muri RMC, Rwanda Media Commission, ahubwo byagombaga kujyanwa mu rukiko bikaburanwa, ndetse ko Ndahiro hari ababa bamutumye ngo yibasire abantu runaka.
Bahakanye kandi ko icyo gucibwa indishyi ya miliyoni 9 amafaranga y'u Rwanda Ndayisenga no kubuzwa gukomeza gusiza, ahubwo bagaragaza ko byatewe n'uko icyangombwa umukiriya wabo yari yahawe cyo kubaka cyarangiye bitewe n'ibyo bibazo byose, akaba kandi atarahabwa ikindi. Bashingiye ku ngaruka bavuga ko umukiriya wabo yagizweho n'ibyo bikorwa, bifuza ko mu gihe ibyaha Ndahiro aregwa byaba bimuhamye kandi akabihanirwa, yamuha indishyi ya miliyoni 1,200,000 nk'ikimenyetso cy'uko yahemutse. Nyuma yo kumva indishyi Ndayisenga yifuje, Ndahiro yavuze ko uwo mushoramari ari gushaka gukanga itangazamakuru kuko niba yarahombejwe n'amakuru yatangajweho atasaba miliyoni 1,200,000. Nyuma yo kumva impande zombi, urukiko rwavuze ko ruzatangaza umwanzuro tariki ya 12 Kamena 2026 saa 8 z'umugoroba. Rero ari ibyo ngibyo wazishatse twasoreza aha ngaha tukaza gukomerezaho no mu yandi makuru mu masaha ari imbere. Reka mbashimire mbifuriza komeza